Entonces, miren qué animal es ese que agarró, ve. Uy, grandísimos pescados. Dios mío, ¿qué nos hice? Ha agarrado unos grandes pescados que hasta ahorita no sé qué serán, pero que de repente les va a tirar, chelo. Me tiene con la curiosidad. Ve. Ve. ¿Qué son? Chelo. ¿Qué? Y esto que yo no las agarré todas. O sea, aquí van más, pues. Le dije yo, dame las lomas. Miren.